Mis saate salvestusel me momentil oleme? Ja telelavastuse nimi on Kolm õde, ehk Killer Chickid. Ja see on siis lugu kolmest tüdrukust, kes elavad ühes erakordselt kaunis majas ja ajavad seal oma erakordselt huvitavaid asju. Märgi. 211. 212. 213. Ja... Võta. Valmis. Võta. Set. Rene, mis stseeni me praegu hakkame kohe saunas nägema? Ei hakka mitte midagi nägema, me hakkame nüüd üles võtma. Me tuleme sauna, kus te seda stseeni üles võtate. Mis stseen see on ja miks te seda teete? See on saunas stseen ja see on väga oluline episood kogu sellest tüdrukute eraelulistest askeldustest siin kaunis basseiniga majas. Nii, istus, võtke vahva laiali, tüdrukude. Vaikus. Kaamera käib. Märgi. 411. Ja läks! Ausalt öeldes tegelikult ma ei mäletagi täpselt, mis selle senis sisu on. Aga nad on kolmeks siis saunas. Ai jah, nad kohtuvad ühe teadlasega saunas ja räägivad kliima soojenemisest, et oleks soe koht. Tähendab, see on siis selline intelligentne meelelahutussaar. Väga. See on rahvusringhäälikule väga kohane meelelahutussari, et nii palju bikiinidest tüdrukuid ei ole varem üldse ekraanilt läbi jooksnudki. Ja lõpuks ometi me toome rahvusringhäälingu siis inimesele väga lähedale ja kohe ütleme sülle. Kas te Margus Allikma käest vitsa ei karda saada? Kardame, aga samas me tegeleme väga tähtsate probleemidega, nimelt võrdõiguslikust, sooline võrdõiguslikust, seksism, ahistamine ja selle vältimine väga õpetlikes ja visuaalsetes toonides. Teemad, mida me puudutame, on hästi inimlikud ja osaltad on üllatuslikud, sest et iga päev ilmselt kolm õde kodus ei aruta kliimasoojenemise teemadel, aga võib-olla arutavad ka, ma ei tea. Tüdrukud on õed tegelikult, ei ole? No ütleme niimoodi, et nad on ütleme, alates Tšehovist ja lõpetades sarjaga Pilved all, mis on praegu number 1 sari, ma saan aru Eestis, on kolme õe temaatika selline domineeriv diskursus meie siin parasvöötme laiuskraadil. Ja Rita, mis rolli sa mängid ja miks sa olid nõus selles avantüüris osalema? Ma olen Pilveke. Ja miks? Edevusest. Mis saade see on või mille jaoks seda tehakse? Me pole siiamaani aru saanud, need produtsendid ega režissöörid ei suuda seletada. Ma ka ei saa. Aga mis teete? Me elame see. Ma just tulin saunast. Ma küsin, mida teie siin teete? Me oleme teil külas. Aa, järelikult on keegi kutsunud veel lisaks külalisi, keda me ei tea. Tegu on täiesti uute nägudega ja uute tegudega. Ka nemad ise ei ole kunagi midagi sellist varem teinud, ehk siis, et... Näinud mitte. Ehk siis, et puhas lust töötada inimestega, kes on täiesti puhtad lehed. Ja kaamera set. Ja tule! Kus see Pilve ikka on? Ma ei näita. Mina mängin selles saates või selles lavastuses ühte tavalist Eesti meest. Täiesti tavalist Eesti meest. Muidugi selle Eesti mehe kujund on väga forseeritud. Ehk siis ma olen alguses kuivik ja see, milliseks need naised mind pärast kujundavad, see elas jäägu televaatajatele üllatuseks. Aga ma ütlen nii palju ette, et see, milline ma hiljem olen, on seda oli mul endalgi väga raske teha ja väga kohati väga hirmu äratav teostada. Me tegeleme siin ka sellise kolme väga sügava muusikalise numbriga. Eesti popkultuuri arendamisega. Just. Ütleme nii, et me puudutame Eesti popkultuuri sügavusi nende muusikaliste numbritega. Oleme siin vahepeal loonud koos Madis Aesma abiga kolm muud hitti. Ja just nimelt hitti, et me lõimegi neid kui hitte, siis mitte lihtsalt lugusid. Need on suvalid lahmed, on kohe hitti. Need on kohe hitti. See on siis vana aasta õhtu saade, kolm õde Killer Chickid. Ta on selline pooletunnine, tubli tükk. Tuleb sinna kuhugile tujurikku ja edekabeli kanti õhtule eetrisse. Siis tuleb väga-väga palju sellist omamaist uut huumorit selle aastal ETV-s 31. detsembri õhtul. Ja
ja ma loodan siiralt, et kõik televaatajad hoiavad meile pöialt, kuna me ise täpselt ei tea, mis me teeme ja kuidas see õnnestub, aga ole vähemalt hea tahtlikud, kui te meid vaatate.